Job bung 36. Elihu mahin a gen zom zel a, hichiin a chi: Hon na thuak zou zek lai inla, huan ka hon ensak ding Pathian sik inla, banghiam khat gen ding ka nei ngal a, gamla akipan ka theihna ka hon la ding a, kei hon bawlpa tungah diktatna ka nga ding hi. Diktakin ka thute zuau ahi kei a, hoih kimkhat ka kiangah a om hi. Ngaiin, Pathianin thil a hihthei a, kuamah a musit kei. Theihsiamna hatna ahi a, thil a hihthei hi. Gilou hinna a hawi kei a, himahleh gimthuakte kiangah a dikna uh a pia hi. Mi diktat akipan a mit a la kik kei, himahleh a laltutphah tunga kumpipa toh amau tangtawnin a koih a, huchiin hihletin a om uhi. Huan sikhaute a gak a, a om ua, a gimthuakna guite a lak a, a om leh, huchia a thilhih uh amau a ensak a, a tatlekna uh huchiin kisatheitak a ana omna uh. Thuhilhna lamah a bil uh a honsak a, thulimlouhna akipan kik dingin thu a pia hi. Amah thu a ngaihkhiak ua, a na a sep uh leh a nite uh hauhsaknain a hihbei ding ua, a kumte uh kipahnain, himahleh a ngaihkhiak kei ua leh namsauin a mangthang ding ua, huchiin theihna beiin a si ding uh. Himahleh amau lungtanga Pathian limsak louten hehna a kholkhawm hi. Amau a hen laiin panpih deihin a kikou kei uh. Tuailaiin a si ua, siangloute lakah a hinna uh a mangthang hi. A gimthuaknain gimthuakte a suaktasak a, nuaisiahna ah a bil uh a honsak hi. Ahi, gakchihna omlouhna mun lian lamah dahna akipan nang a honpi mang dinga, na dohkan tungah kilui thaunain a dimta ding hi. Himahleh giloute vaihawmnain na dim a, vaihawmna leh diktatnain nang hon len hi. Thangpaihna a om ziakin pilvangin, huchilouin zaw na lauhnain nang honpi mang kha ding hi. Golhgukna tampiin leng nang hon pialsak kei hen. Dahna ana omlouhna dingin na hauhsaknate a hun diam, ahihkeileh na hatna thilhihtheihna tengteng, mi tengteng a mun ua satkhiaka a om zan uah lunggulh ken. Pilvangin, gilou limsak ken, gimthuakna sangin hiai lah na tel zota ngal a. Ngaiin, Pathianin a thilhihtheihnain sangtakin a hih, amah bang sinsak mi kua ahia? Kuan amah a lampi thu a pia a, ahihkeileh diklouhna na bawlta kuan a chi thei dia? Miten la a sak uh a thilhih hihlian dingin thei gigein. Huaiah mite tengteng a en ua, huai mihingin gamlapi ah a mu hi. Ngaiin, Pathian a lian a, amah i thei kei, a kumte zah zon theih ahi kei. Tui takte aman a tawi khin a, huaia tuihu akipan vuah a zu, huai vanten a sung khia ua, mihing tungah tampiin a tak. Meipi kiphahte leh a in vanpi gingte kuan a theisiam dia? Ngaiin, a kim a, a khovak a zak a, tuipi nuai a tuam hi. Hiaite in mite a vaihawmsak a, an tampi a pia hi. A khutte in khophia a tawi a, chiamtehna khoh dingin thu a pia hi. Huai husa in a tungtang thu a gen a, ganhonten leng hong kuantou huihpi tungtang thu a thei uhi.